Lamene tukuchita kulengeza Malawi atsuke zuka Malawi ili tonse chimene magulu amene tilipo tikupemphera kuti tsuka Malawi kuti a president athu Africa malo ano a president athu Africa malo ano kulembekezeka Dr. Amene baja Vice President Dr. Michael Usi akula amene akosa mwambo umenewu nena onse atsogoleri akoma achipembedzo amene ali kumeneko kuwasukira President akaliwa akawanda ya President choncho ndiye kuti tsopano wafuna kitu chaona president watu kitu sio ni kililete kuyamba kuyenda sio kitu hapa kuyenda kwa diende mambo tobigo na ngine hiki bila mote sio kitakoboleka kitu na kushikira uongozi kililete kuyenda ukutikutekelea sori za watu moga ya muda na kujisikia anaweka hiyo Camera, let's observe the distance. Tiens, tu viens au bangon. Tu viens au bangon. Quelle distance ça va? Igwa wena ngakale iwa amene akutuluka kuchoka mdziko wayamba ndithu mtsogoleri wa dziko lino komanso akuluakulu a mipingo yosiyanasiyana pansi pa Evangelical Association of Malawi kuyenda ndithu ulendo umenewu kuti ukafike mpaka ku Botanic Garden kuno ku Lilongwe podutsa pa nyumba ya malamulo. Kuyenda kwake ndi kwa pang'ono-pang'ono ndithu monga uli mwambo wa mapemphero motsogozedwa ndi brass band imeneyi New Hour. Iyi imakhala nthawi imene akhristu pa dziko lonse amatsimikiza chikhulupiriro chawo chifukwa pakadapanda nyengo imeneyi ndiye kuti Khristu sichidakakhalapo. Yesu Khristu akhristu amakhulupirira kuti ndi mwana wa Mulungu ndipo mwana wa Mulungu anabwera pansi pano kuti adzapulumutse anthu ku machimo, ku imfa, komanso Satana. Choncho nyengo imeneyi ndiye
pachimake penipeni pa moyo wa Chikristu. Chifukwa Yesu Kristu akanapanda kuona mazunzo amenewa, akanapanda kufa imfa yowawa, imfa ya pamtanda, komanso akanapanda kuuka kwa kufa, ndiye kuti zonsezi pano kulibe. Choncho umakhala mwambo waukulu kwambiri chaka chilichonse pamene miyambo imeneyi imakhala ikuchitika mipingo yosiyanasiyana komanso pa dziko lonse lapansi. Sabata ino imatchedwa sabata yoyera kaya kuti Holy Week, ndipo imayamba ndi tsiku la kanjedza, ngati la Mulungu lapitali linali tsiku la kanjedza. Mipingo yosiyanasiyana timaona imayendanso ulendo, Akristu atanyamula nthambi za kanjedza m'manja. Izi kumakhala kukumbukira ulendo umene Yesu Kristu analowa mu mzinda wa Yerusalemu kuti akaone mazunzo amenewa, ndipo kumakhala kukondwerera kuti nthawi ya chipulumutso ija yafika. Choncho Akristu amanyamula nthambi za kanjedza ngati mene zinalilinso nthawi imeneyo. Timawerenga m'buku loyera kuti anthu anayala nsalu zawo mu msewu pamene ankavina sangalala Yesu Kristu atakwera pa bulu akulowa mu mzinda wa Yerusalemu. Choncho tsiku la kanjedza limachitanso chimodzimodzi kukumbukira komanso kukondwerera kulowa kwa Yesu Kristu mu moyo. Izi ndi zimene zimachitika pa dziko lonse lapansi pakati pa Akristu. Yesu mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera adakhalapo wapampando wa bungwe limeneli la Evangelical Association of Malawi kwa zaka 10, ndipo iyeyi ndi mmodzi wa amene adayambitsa nawo njira ya mtanda imeneyi chaka cha 2004, ndipo mtsogoleri wa dziko lino ali pa mwambo umenewu ngati mbusa komanso ngati Mkristu komanso ngati mtsogoleri wa dziko lino. Ndetu sindili ndekha pano, ndili ndi mtolankhani wathu amene ndi Beatrice Mwape. Beatrice ndikuyenda limodzi pa ulendo umenewu wa njira ya mtanda umene zayambira. Ungafotokozepo motani? Mwambo umenewu wayamba bwino. Zija zibola zimabola pomafika milungu iwiri inayi komati taonanso ena kuchokera ku Zambia amene abwera kuzakhala nawo pa mwambo. Tikaonetsetsa zayamba bwino ndithu kwakukulu akulalikira zakufunika kwa umodzi
komanso kusunga bata ndi mtendere mdziko muno. Ndi mwambo onena kuti ndofunika kwambiri monga tikuziwira chiphunzitso cha Chikhristu chimalimbikitsa kukhalirana bwino. Izi zinso ndi zimene azibweretsa pa njira ya mtanda imeneyi kuti ngati dziko tiyenera tizichita magawo athu nafenso aliyense payekha kukhala ndi udindo okuti tikhalirane bwino mabata ndi mtendere. Titacheza ndi abusa amene ali gulu lokonza mwambowu anafotokoza kuti kwakukulu akukhazikika pakufunika konena kuti amene tikuyandikira chisankho Amalawi akhale ndi mtima okondana wina aliyense komanso kusunga bata ndi mtendere popeza dziko lindi lathu. Ndiye tikakhala ndi mtima opanda kusunga bata ndi mtendere ndiye tizisokonezanso chitukuko cha dziko lino. Ndi chifukwa chake mwambo wa chaka chino ukuyitanira pa aliyense kuti Malawi dzuka. Tili ndi udindo kuti aliyense atenge makamaka poonetsetsa kuti tikusunga bata ndi mtendere popeza chitukuko cha dziko lino chagona pa bata ndi mtenderewo. Ndi mwambo onena kuti ndiofunika chifukwa tikaonetsetsa kubweretsa pamodzi magulu osiyanasiyana anthu amene onse akayika mphamvu zawo pamodzi ndiye kuti ali ndi kuthekera pothandizira kuchitukuko cha dziko lino. Ngati achinyamata, aboma, taona achitetezo, mafumu onsewa ali ndi udindo waukulu. Ndiye mwambo wayamba bwino ndithu ndipo mezi kuonekera uthenga ukupita ndithu kwa anthu chifukwa akapereka uthenga umenewu akumathanso kuwapempha tiye tipempherere magawo ena a dziko lino kaya ndi ulimi kaya ndi za maphunziro kaya ndi za umoyo pali zambiri zimene zikukhudza dziko lino kaya ndi malonda kumene so palinso kupempha kumeneko kwa anthu so akumayima ndi kupemphereranso dziko lino ndi mwambo onena kuti ndiwofunika kwambiri makamaka tikaona kudziko lino. Hayi chabwino zikoma kwambiri mlongani wathu ameneyo Beatrice Mwape tikhale cheza ndithu apa ndi apa koma ndi fotokoza kuti pakali pano pa ulendo umenewu tadutsa kale pa Bisnowati komanso pamalo pamene pali maofesi a kazembe wa dziko la America kuno ku Malawi. Tsopano tikulunjika pamene pali maofesi a kazembe wa dziko la South Africa ndipo kenako tifika pa roundabout ya pa nyumba ya malamulo pa ulendo umenewu wopita ku Botanic Gardens. Ndetu Akristu mdziko monse muno lero akuchitanso mwambo ngati umenewu, mwambo wa njira ya mtanda ngati muno mu mzinda wa Lilongwe. Mipingo yosiyanasiyana, Akatolika, Anglican, Lutheran ndi mipingo ina yosiyanasiyana akuchitanso mwambo ngati umenewu. Ngati momwe timabwera kuno timaona ndithu anthu osiyanasiyana atavala nsalu za mpingo akupita madera osiyanasiyana kuti akaende nawo pa njira ya mtanda. Ena amabweranso kunoko kumene kuli mtsogoleri wa dziko lino. Choncho mdziko monse muno ndithu mipingo yosiyanasiyana ya Chikristu ikuchita mwambo umenewu. Pakali pano wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi ndi amene wanyamula mtanda ndipo kuyenda nawo ndithu pa ulendo umenewu kuzunzika naye Yesu Kristu, kukumbukira masautso mazunzo amene anawaona pamene anali pa ulendo wopita ku phiri la Golgota kuti akamupachike pa mtanda. Ndetu nthawi ino ndili ndi mlangizi wa mtsogoleri wa dziko lino pa nkhani za chipembedzo
amenewa ndi abusa Kamwendo. Takulandirani. Tathokoza kwambiri. Muli bwanji ndipo tikufunireni Pasaka wopambana. Hayi tili bwino ndithu, zikomo kwambiri. Tikufunireniso inu chikondwerero chopambana cha Pasaka. Zikomo kwambiri. Zikomo. Ndetu tili pa ulendo umenewu wa njira ya mtanda zone pamenenso mtsogoleri wa dziko lino ngakhalenso wachiwiri wake ali limodzi zone. Kodi zimenezi zikupereka uthenga wanji ku mtundu wa Malawi? Ndi nthawi yapaderadera kwambiri makamaka potengera kuti ndi nthawi imene akhristu amakumbukira nthawi ya zowawa za Mbuye wathu Yesu Khristu komanso pa Sabata pano kuuka kwake. Izi zili m'matanthauzo angapo. Tanthauzo lalikulu kwambiri nkunena kuti Ambuye anabwera kudzawombola mpingo wake, kudzawombola onse amene adachimwa chifukwa cha Adamu. Kotero kuti ntchito imeneyi si ntchito yaying'ono, fa idatanthauza zinthu zochuluka ndi kusintha nyengo zambirimbiri zimene zidalipo mdziko muno makamaka dziko lapansi. Chifukwa cha chimenechi ngati Chikhristu chili ndi tanthauzo kwambiri kupatula pa nthawi ija imene timakumbukira za kubadwa kwa Ambuye wathu Yesu Khristu, nthawi ina imene iliyofunikira kwambiri ndi inoyo pamene timakumbukira za mazunzo. Fa iyi ndi imene ali ngati kolasi yeniyeni ya zimene Ambuye Yesu adabwerera. Chifukwa chake mwachidziwa nchonena kuti Yesu popeza munthu adachimwa kuthupi, akadakhala kunena kuti munthu adachimwa kuthupi sizikadatheka kuti otipulumutsa adzatipulumutse ku uzimu, ndipo padafunika kuti abwerenso kuthupi kuti adzakhale mthupi la nyama kuti adzakwanitse kukhomedwa pa mtanda. Kotero imenecho chimene chichofunikira. Koma kumbali yokhudzana ndi dziko ilonso ndi gawo lina limenenso lili lofunikira kwambiri. Chabwino timamvadi kuti Yesu Khristu inde anali mwana wa Mulungu, koma ali pansi pano anali munthu ndithu amenenso amakumana ndi zosiyanasiyana ngati munthu wina aliyense, njala, matenda ndi zina kudani. Nde mungatanthauzire bwanji pa umoyo wathunso ngati ife Amalawi pa nthawi? Aheberi chapter 2 verse yake ya 14 kulekeza 18 imanena kuti popeza adamva zowawa poyesedwa iye akhozanso kuthandiza onse amene ali mkuyesedwa. Gawo lalikulu kwambiri limene Ambuye Yesu adabwerera ndikuti adzatithandizire ifeyo tsopano kutibwezeretsa mu ulemerero umene tidawutaya monga wanthu. Ndi cholinga chonena kuti ifeyo tilumikizikenso ndi Mulungu amene ubale wathu udawonongeka. So kubwera kwakeku kwa Ambuye Yesu ndi kuzunzika kwakeku kupangitsa mwachitsanzo zija zimene zimanenedwa mujana ali pa mtanda kunena mawu ngati eroi lama sabakitani, Mulungu wanga mwandisiranji. Zinthu ngati zimene zijazo ndi zina zimene Mulungu akupanga cholinga choti atibweretsere ifeyo moyo watsopano komanso kulumikizika ndi Mulungu. Koma kupatula pamenepo tinayenera kukumbukira kunena kuti ifeyo ngati wanthu tikadakwaniritsa kumalumikizana naye Mulungu ndi kuchita zimene Mulungu amafuna makamaka pogwirisana ntchito imfa ija kuti pamene akufa ndiye tafana limodzi, pamene akuuka tokana limodzi ndiye titadzuka ndi moyo watsopano. Zimene zikutanthauza kuti munyengo ngati zinozo mwachitsanzo za zisankho, iyeyu pokhala kalonga wa mtendere ndekuti ifeyonso tiyenera kuti tiyende monga mmeneyo akufunira. Tikakhala akhristu ngati atumiki a Mulungu ndiye tiperekanso uthenga wa mtendere monga mmene Mulungu amafunira, monga mmene Mulungu akutilamulira, ndekuti zimene zijazo ziyenda monga mmene Mulungu adazilongosolera. Zimene sizikadatheka kunakakhala kuti ifeyo tinangokhala mthupi la nyama Ambuye Yesu asadabwere. Kwa mphamvu yokuti tithandize kuyenda monga mmene Mulungu mwini akamafunira tikadakhala tilibe. Mwakambapo zokhudzana ndi chisankho, mwambo umenewu utithandize bwanji Amalawi kuti tithe kukonzekera bwino zisankho zimenezi popanda ziwawa kapena zina zosokoneza zilizonse? Iyi ikhale nthawi imene tikumbutse kunena kuti ngati mwana wa Mulungu mmene amabwera kudzafuna kutipulumutsa, kutiwombola, sanagwiritse ntchito njira ya nkhondo kuti akhoza kungochita kutenga angelo amene adzangoopseza wanthu olo kumenyamenya wanthu olo kuchita nawo ziwawa. Akadakwanitsa kupanga zimene zija kuthekerana kwambiri, adali ndi gulu la nkhondo adakali nalobe. Mwaona amenepo anali ndi lupango, mukumbukira zimenezo. Ndiye kuti anakathanso kupanga zimenezi koma sadachita zimenezi, adavomera ndithu kubwera kudzafa pa mtanda, kukhala wogonjera, kukhala otani. Izi zipangitsenso kunena kuti ife Amalawi tikhala ogonjerana, tikhala ololerana, tikhala omvetsetsana, kuti pamene tikupita ku chisankho chikhale chabata, chikhale ndi mtendere, kunena kuti pamene tikavota Ambuye atitsogolere, komanso kuti zisankho zija zikadzati zachitika tipitirire mbeni kuyenda ngati Amalawi monga mmene mtsogoleri wathu His Excellency Dr. Lazarus Makape Chakwera amene lero
atenganawo chitsanzo chofuna kukhala ndi moyo umene wodzichepetsa, moyo umene wodekha, moyo umene wodzipereka, moyo wokhala ngati munthu wina aliyense ndifake tikuyenda nawo limodzi kuti mmene momo zikhale ndi tanthauzo. Ndithodwa chabwino ndeno pakali pano mupereka uthenga wotani kwa Malawi pa nyengo imeneyi? Uthenga umene tikupereka pakali pano kunena kuti Malawi tiyeni tikhale anthu okondana, tiyeni tikhale anthu amene tiyendere pamodzi, tiyeni tionetsetse kunena kuti machitidwe athu akhale olikonda dzikoli chifukwa tilibenso dziko lina, tilipempherere popeza dzikoli Ambuye adachita kulifera. Ndiye kulifera kumene anachita kuja pafunika kuti Ambuye atithandize kuti tichitenso muchitidwe omwewo. Ndithu hayi tatokoza kwambiri abusa. Zikomo kwambiri. Amenewa ndi abusa Brian Kamwendo, mlangizi wa mtsogoleri wa dziko lino pa nkhani za chipembedzo, kutambasula ndithu zambiri za mwambo umenewu umene tikuchita lero, mwambo wa njira ya mtanda. Ndetu ulendo umenewu ukupitirira ndithu wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino adakayendabe ndithu ndi mtanda umene wanyamula osatopa ayi kusauka naye Yesu Khristu, mazunzo omwe adawaona pamene anali pa ulendo wopulumutsa dziko lapansi ku machimo, imfa komanso Satana. Nyengo yopambana kwambiri kwa akhristu pa dziko lonse kukondwerera kuti Yesu Khristu adatipulumutsa ife ku mazunzo, masautso osiyanasiyana amene timakumana nawo ife ngati anthu, makamaka chifukwa cha machimo amene timabwereza kuwachita. Mulungu adakonda kwambiri dziko lapansi, chifukwa chake ngakhale kuyambira mbiri ya moyo wa ife anthu pa dziko pano tikamawerenga m'buku la Genesis timawerenga kuti Mulungu adamupatula Abraham kuti akhale ndi mtundu wake wosankhidwa, mtundu wa Mulungu, kuti chipulumutso chidzere kumeneko. Choncho Aisraeli anali kutaya mapangano amene amachita ndi Mulungu pa nthawi zosiyanasiyana, koma Mulungu amakhululuka, ndipo kukhululuka kwakukulu ndi kumene kudachitika pa nyengo ngati imeneyi imene tikukondwerera kuti Yesu Khristu chifukwa cha chikondi chake kwa ife anthu adalolera kuzunzika mpaka kufa, imfa yowawa kwambiri, kukhomedwa pa mtanda kuti atipulumutse. Ichi ndi chikondi chachikulu kwambiri chimene Yesu Khristu adaonetsa pakati pa ife anthu. Choncho ifenso anthu tikuyenera kukhala ndi chikondi chomwecho, kumkonda Mulungu ndi mtima wathu wonse, ndi nzeru zathu zonse, ndi mphamvu zathu zonse, komanso kukonda anzathu, kukondana wina ndi mnzake. Chifukwa lamulo limeneli la chikondi ndiye lamulo lopambana kwambiri. Tikudziwa bwino Mulungu anatipatsa malamulo 10, ndipo malamulo 10 amenewa chidule chake ndi lamulo la chikondi, kukonda Mulungu komanso kukonda anzathu. Choncho chimenechi ndi chitsanzo kwa ife tonse, chifukwa adayamba ndi Mulungu kutikonda ife anthu, kutilenga komanso kutipatsa zonse zofunikira kuti moyo wathu pa dziko pano uzikhala wabwino. Nde ifenso tikungoyenera kubweza chikondi chomwecho kwa Mulungu komanso kukonda anzathu. Ndetu tsopano tafika pa roundabout ya pa nyumba ya malamulo, ndipo pamalo pamenepa pachitike zingapo ulendo umenewu usanapitirire, ndipo
brass band idakali patsogolo pa ulendo umenewu, ndipo kenaka ndi pamene pali debiti umenewu, pamene pali mtsogoleri wa dziko lino, pamene pali mbendera yoyamba yosonyeza magawo atatu a boma, executive kapena kuti a president ndi nduna, komanso judiciary amenewa ndaye aku mabwalo a milandu mdziko muno, komanso legislature aphungu akunyumba ya malamulo. Pano titsatire zimene zikuchitika. Reverend Dr. Makafi Chapela, the State President of the Republic of Malawi, Your Excellency, Madam Monica Chapela, the First Lady of the Republic of Malawi, Your Honor, the Vice President, Dr. Michael Usi, Your Worship, the Chief Justice, Justice Nzikamanda, dear present, and all protocols observed. At this moment, we are here just to pray, and Pastor Chimango Blowoka will lead us to pray for the three arms of government. We are standing here strategically because we have the parliament, we have the judiciary there, and then we have the executive over the hill. And that's why it's a strategic place to pray for Malawi and the three arms of government. Over to you, Reverend. Thank you very much. As we pray for Malawi government, we are encouraged by 1 Timothy 2 that we should pray for those in authority so that we will have peace, holiness, and godliness. And Jesus says the government is upon his shoulders, according to Isaiah 9 verse 6. The government is upon the shoulders of Jesus, and he knows how to govern well. That's why we want to bring these three arms of government to submit to Jesus, who is able to help them govern properly. And Jesus said in Matthew 28 that all authority in heaven and on earth belongs to him. And because he is the owner of all authority, we want to bring ourselves before him and submit ourselves to him, that he may help us govern Malawi. So we want to pray that these three arms of government will submit to the authority of Christ. They will reign in righteousness and justice, because the foundation of the throne of God is righteousness and justice. And they will be promoters of peace in this land, because they are being ruled by the Prince of Peace. And we want to pray that they will allow God to reign, because if anyone tries to build Malawi on their own, they labor in vain. But we are saying no to that. They will not labor in vain. Let us pray. Father, in the name of Jesus, we want to bring our government before you. We bring the heads of government, Jehovah, the President, the Chief Justice, and the Speaker of Parliament. We bring them before you because you are the supreme authority. You know how to govern well. You can teach them how to govern. And that's why we bring them before you, that they will be willing to learn from you. Heavenly Father, because you are able to govern well. When you govern, there is peace in the land. I pray in the name of Jesus, you will help them promote peace in this land of Malawi, because they have learned from you. When you govern, there is godliness and holiness. We pray in the name of Jesus that the foundation of Malawi shall be righteousness and justice, and that they will allow this to flow like a river that can never be stopped. We pray governance, we pray that righteousness and justice will never be stopped in this nation. May they be promoters of that. I pray in the name of Jesus that they will allow God to govern the land. Unless you build the land, those that build it labor in vain. Malawi shall build guided by you, Jehovah, because we are not ready to labor in vain. All their labors we commit to you, Jehovah, that they shall be fruitful. We pray this shall be promoters of peace. We pray as long as they are seated there, Jehovah, they will be able to bring prosperity to this nation, because Jesus, you know how best to prosper Malawi. Them to you and pray in the name of Jesus that you will enable them, not only them, but every other president, every other chief justice, every other speaker of government that can
authority of God. Because we commit this land to you, Jehovah. Malawi shall prosper. Malawi shall be peaceful. Malawi shall be guided by people who know you. I speak the fear of God in the three arms of government. The leaders and all those that submit to them. I pray they will learn to govern according to the principles that you provide, Jehovah. May your name be glorified in this land of Malawi. Malawi shall never be the same, because you're raising up leaders that shall reign with righteousness and justice. In the name of Jesus we pray. Amen. Tukumbukire tsopano kuti pamene tikuchoka pano tukulendo wathu ukukathera komwe ku Botanic Garden. Cholinga chenicheni chimene tili pano sikungoyenda kapena kuongola miyendo, koma tikupemphera dziko lathu la Malawi. Wina aliyense chimenecho achisunge mumtima mwake. Magulu tidayikidwa aja tipitilirebe kupempherera magulu athuwo. Ndiye pano tidzayamba kuyenda tsopano pang'ono mpaka na tonse tifika ku Botanic Gardens. Ambuye akudalitseni. Zikomo kwambiri. Monga anenera kale ndithu pano tikunyamuka ulendo wathu pang'ono malo pano ndithu iyayi kwanenedwa kale kuti sitikungoongola miyendo kapena kungochitapo ulendo wa ndawala, koma ndi ulendo umene tikuyenda tikupemphera. Ndipo pamene tikupemphera zinthu zimene zikuchitika m'mapempheromu, apresidenti kunyamula ndithu mtanda, kunyamula mtanda Chabwino pakali pano ulendo umenewu wa njira ya mtanda ukupitirira tsopano, ndipo mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera ndi amene anyamula mtanda kuyenda nawo ndithu chimodzimodzi ngati mmene anachitira Yesu Khristu mmene anali wopita kuti akamupachike. Ndi mtsogoleri wa ulendo mtanda umenewu pa ulendo umenewu umene tikuyenda kupita ku Botanic Gardens, umenenso kukakhale kupitiriza mwambo umenewu wa mapemphero. Nje pakali pano ndili ndi abusa Matilda Matabwa kuchokera ku mpingo wa Malawi Assemblies of God area 47. Abusa takulandira. Zikomo kwambiri. Tili pa ulendo umenewu wa njira ya mtanda. Tatifotokozerani chikonzero chimenechi mwachilinganiza motani? Zikomo kwambiri. Ifeyo ndi Way of the Cross kapena njira ya mtanda pachichewa. Chaka chilichonse timakonza mapemphero amene timayenda chonchi mumzinda wa Lilongwe. Timakhala tili kuyenda dziko lonse la Malawi, kuyimirira mipingo yonse, kuyimirira dziko lonse la Malawi. Timakhala tikupemphera dziko la Malawi tetezo, kupemphera za malamulo monga munaona tinayima pa parliament. Timapempherera za malamulo, anthu amene amapanga malamulo ku parliament timapempherera kuti malamulo amene akupanga akhale awu mulungu okomera Malawi wina aliyense. Yes. Chabwino. Ndiye tamva komanso taona kuti pali magulu angapo amene akuyenda ulendo umenewu. Ena achokera ku Kanengo, ena achokera ku Community Center Ground. Chifukwa chani zimakhala motero? Monga ndanena kale kuti timakhala tili kuyimirira dziko la Malawi, Akanengo ndiye kuti akuyimirira the north, akuchokera kumpoto akubwera kunoko ku Lilongwe imene ili hub ya Malawi. Amene amachokera ku kumana ku Botanic ndi cholinga choti tafika pa hub ya Malawi Lilongwe tikuzapemphera limodzi. Yes. Chabwino. Ndiye ena atu akamaona wina amaona ngati basi angofuna kuongola miyendo, basi angofuna kuzionetsera, mungapereke uthenga wotani? Koma tuzambuyezi timakhala nazo serious. Tikakhala kuti tufuna kuongola miyendo timapita gym
kapena timayenda. Izi sizoongola miyendo. Tikupemphera, we are claiming this land back to God. Mulungu aliteteze dziko la Malawi. Akuti atalenga dziko ananena kuti it is good. Anaona kuti zili bwino. Ndetu kufuna zimene Mulungu anaona zabwinozo zichitike mu dziko la Malawi. Ndeti kamaenda sikuongola miyendo. It's not fun. Ngakhale kuti chimwemwe ndi chisangalalo chimakhalapo, koma mu dziko la uzimu timakhala kuti tupanga register our presence in the land of Malawi, komanso ku dziko la uzimu kulilanda ndi kulilandira mu ngwiro wake wa Ambuye, kwaninganaso ndi mmene Mulungu anapangira kuti dziko la Malawi likhalire. Sitingamapange zamasewera ngati zimenezi nkumapezeka kuti takhala ndi state president. Si zamasewera. Sitingamapange zamasewera nkukhala ndi deputy gentleman wa ku Zambia. Nopo tili ndi a vice president. Sizazibwana. Za uzimu munthu amazimvesesa mwa uzimu. Ifeyo tili serious ndipo chimene tikupanga panochi tikuchikhulupirira kuti Ambuye watipatsa chimene tikupempherera, Ambuye watiyankha. Yeah. Aita tokoza kwambiri abusa zera za mwambo umene. Zikomo kwambiri Ambuye adaitsa. Mona nusu. Amene Matilda Matabwa kuchokera ku mpingo wa Malawi Assemblies of God ku area 47 ndi mmodzi mwa akuluakulu amene akonza mwambo umenewu wa njira ya mtanda, ndipo tiwafotokoza kuti yayi mwambo umenewu ndi wa dziko lonse ndithu, kuyimirira dziko lonse Akhristu kuchita mwambo umenewu wokumbukira mazunzo, imfa komanso kuuka kwa Yesu Kristu pa nyengo imeneyi ya Pasaka. Ndipo chikondwerero chimenechi chimafika pa chimake pamene Yesu Kristu adauka kwa kufa, ndipo chikondwerero chimenechi chichitike la Mulungu lino. Ndetu abusa Matabwa anachulapo ndithu kuti pa mwambo umenewu tilinso ndi second gentleman kuchokera la Zambia amene ndi Bishop Max